I Paris mu gihugu cy'Ubufaransa urukiko rwanze ubusabe bw'aburanira Agathe Habyarimana n'umufasha wahoze ari umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Perezida Juvenal Habyarimana nyuma y'imyaka igera kuri 14 y'urujya n'uruza mu nkiko ariko urubanza rutaba. Urukiko rw'ubujurire rwa Paris mu gihugu cy'Ubufaransa kuri wa mbere rwatewe utwatsi ubusabe bw'abunganira Agathe Habyarimana bwo kudakurikiranwa n'ubutabera. Gutaburanisha urubanza ngo bishobora gutangazwa n'ubutabera mu gihe babonye ko dosiye idafite ibintu biremereye kandi iyi yari impamvu yatanzwe n'abunganizi ba Agathe Habyarimana, ariko urukiko ntirwigeze rufata icyemezo ku kibazo rushingiye ku bigize dosiye. RFI radio mpuzamahanga y'Abafaransa ivuga ko Maître Meylac wunganira wahoze ari umugore wa mbere mu Rwanda avuga ko urukiko rusa nk'uruhunga kugira ngo icyo ruvuga kuri dosiye mu gihe nta bintu bifatika biregwa umukiriya we birimo, akavuga ko kandi iki cyemezo ngo gishingiye kuri politike. Ubwo aheruka mu Faransa muri Gicurasi nyuma y'iminsi mike ya raporo de Claire ishyizwe ahagaragara, Perezida Kagame yavuze ko Agathe Habyarimana ari imbere ku rutonde rw'abantu bakekwaho kugira uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi bagomba gukurikiranwa n'ubutabera. Ubwo Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron nawe aheruka mu Rwanda nyuma y'iminsi mike ya Perezida Kagame avuye mu Faransa, yasezeranyije gukurikirana abantu bakekwaho kugira uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi bahungiye mu gihugu cy'Ubufaransa. Agathe Habyarimana akaba akorwaho iperereza kuva muri 2007 ku ruhare rwe muri jenoside ndetse n'ibyaha byibasiye inyokomuntu mu mwaka w'1994 mu Rwanda ubwo jenoside yakorerwaga abatutsi yabaga. Akaba rero ubo baraje guhita bahungira mu gihugu cy'Ubufaransa, icyo gihe rwose baza guhabwa ubuhungiro na n'uwari perezida w'iki gihugu akaba ari François Mitterrand. Akaba rero haciye imyaka itari mike agerageza kujya imbere y'ubutabera ariko ntaburanishwe kubera impamvu zitandukanye zitigeze zijya ahagaragara. Reka dukomeze turebera hamwe n'andi makuru atandukanye akomeje kugenda avugwa. Muri Mozambique ibyihebe bihanganye na RDF igisirikare cy'u Rwanda byishe abantu bagera ku 10 bibaciye imitwe nk'uko amakuru atugira bivuga. Abantu 10 baheruka kwicwa baciwe imitwe nyuma yo kugwa mu gico cy'abarwanya umutwe wa Islamic State uhanganye n'ingabo z'u Rwanda mu ntara ya Cabo Delgado muri Mozambique. VOA Portuguese yatangaje ko aba bantu bishwe kuwa kane tariki ya 26 Kanama mu gace kegereye inyanja y'Abahinde ka Mochojo ho muri Mochomia. Iki gitangazamakuru cyavuze ko ibyihebe ngo byishe aba bantu nyuma yo guhura nabo bihunga imirwano y'ingabo z'u Rwanda n'iza Mozambique zikomeje kubihiga abukware. Abishwe bivuga ko bageragezaga guhunga agace ka Mbao gaherereye mu majyepfo ya Muchimboa de Praia ahabera imirwano ikomeye cyane hagati y'inyeshyamba n'ingabo zihanganye nazo. Aba ngo bageragezaga kwambuka ngo berekeze mu gace kitwa Pemba, gusa bagwa mu gico cy'ibyihebe byahise rero bibica. Umuturage utuye muri Mochomia wavuganye na VOA Portuguese yagize ati babonwe bari guhungira mu nyanja kandi bari barimo n'abarobyi, ati rwose baratesetse cyane, ati mu by'ukuri barapfuye. Undi wavuganye na kiriya gitangazamakuru yavuze ko bivugwa ko abo bantu barimo bahunga kiriya gice cya Muchimboa de Praia ahaberaga imirwano ikomeye cyane bajya ku mazi, ati hanyuma rero babonwa n'inyeshyamba zirabica. Uyu yunzemo ko abayobozi ngo baburiye abantu babasaba rero kudahungira ku nyanja kuko bivugwa ko ibyihebe biri gukorera mu matsinda mato mato ngo byamaze rero ngo kuhatera amatako. Abakora mu nzego z'igisirikare bavuganye na VOA babibwiye ko kuva ku wa 2 tariki 24 Kanama ingabo z'u Rwanda zifatanyije n'iza Mozambique FADAM zagabye ibitero bitandukanye ku nyeshyamba mu duce twa Muchimboa de Praia na Mochomia, aho bikekwa ko inyeshyamba zahungiye nyuma yo gucanwaho umuriro. Aba bavuze ko muri ibi bitero ngo bigikomeje ingabo ngo zigaruriye ibirindiro bya Nchinda ngo biherereye mu gace ka Muidumbe ngo byari byarigaruriwe n'ibyihebe mu mwaka ushize wa 2020 ndetse kandi zinirukana ibyihebe muri Mbao. Intara ya Cabo Delgado yatangiye kwibasirwa n'ubugizi bwa nabi bukorwa n'ibyihebe bya Islamic State kuva mu Kwakira 2017 ku buryo abarenga 800 bavuye mu byabo mu gihe abarenga 300 bishwe nk'uko bitangazwa n'ishami ry'umuryango w'abibumbye Loni. Cyakora cyo kuva mu cyumweru gishize abaturage bari barahunze bafashijwe n'ingabo z'u Rwanda gutahuka nyuma y'uko ibyihebe byarabazengereje byirukanwe mu bice bitandukanye aba baturage bari basanzwe batuyemo. Reka dukomeze turebera hamwe n'andi makuru atandukanye akomeje kugenda avuga. Amashirahamwe adakiranira ivyicaro vya politike mu Burundi yemeza ko kuva mu 2015 abantu amaze kumenya ko baburiwe irengero banyurujwe barenga 200. Leta y'u Burundi no mu rw'igihugu wigengujejwe agateka kazi na muntu CNDH mu mpfunyapfunyo ibi barabihakana. Hejo kuwa mbere isi yose yaributse abanyuruzwa muri ubu buryo. Inkuru irambuye tuyibaza mugenzi wacu Desire Hatungimana ari Kigali mu Rwanda.
Mwijambo umunyamabanga mukuru w'ishirahamwe mpuzamakungu ONU Antonio Guterres yashikirije kuri no musi wo kwibuka abanyuruzwa bakabugwa irengero, yamenyesheje ko hari abibaza ko ayo mabi yarangiye, avuga ko ari ukwihenda kuko akibonekeza henshi mu bihugu. Antonio Guterres amenyesha yuko kutamenya inshuti umugenzi canke umuvyeyi yazimanganiye bitera gahinda bene kubura babo. Amenyesha ko ibishobora gukiza ababuza babo ari uko abakoze ayo mabi bafatwa bagahanwa. Asaba amareta gukora ibishoboka vyose ako kabi kagatuzwa. Mu gihugu cy'u Burundi kuva hadutse umutekano muke mu 2015 hari abantu bishwe, abandi babugwa irengero, abandi nabo barahunga igihugu. Amashirahamwe adaharanira inyungu za politiki amenyesha ko abantu barenga 200 bamaze kunyuruzwa bakagenda amazima yongo kuva muri uwo mwaka wa 2015. Ari mu rugendo rw'Ikinshasa muri Kongo igenekezo rya 12 ukwezi kw'indwi uno mwaka, Evariste Ndayishimiye umukuru w'igihugu cy'u Burundi yabwiye ikinyamakuru c'abafaransa RFI ko mu Burundi atabantu banyuruzwa ko ari kinyoma. No mu mugwi w'igihugu wigenga ujijwe agateka kazina muntu naho no musi ataco batubwiye kubijanye nuko ibintu vyifashe, kuko urongo yo mugwi Sixte Vinyini Muraba yatumenyesheje ko yafatiriwe, baremeza ko mu Burundi atabantu banyuruzwa. Tubisanga mu cegeranyo c'uwo mugwi cyo mu mwaka wa 2020. Ico cegeranyo cerekana ko muri uwo mwaka hanyurujwe umuntu umwe rudende. En tout cas, à ce que je sache, il n'y a pas de disparition au Burundi. Sinon, vous me diriez ah non, telle personne. Uko ndabizi nta banyuruzwa mu Burundi ataruko mu mbwira izina kanoni mutu muntu runaka yaraburiwe irengero. Ico nzi neza kandi nuko hari inkozi z'ikibi inyuma y'amabizikora zica zija mu Rwanda, kandi nta burenganzira tugira bukurira gusaka mu Rwanda. Murazi ko hari inkozi z'ikibi 19 zigeze gutera umuryango zica abantu mu Kayanza, mu nyuma zihungira mu Rwanda. N'ubu ziri mu Rwanda. Abantu bavuga ko baburi ibirengero, ariko ndazi ko bibereye ahantu hamwe. Mais je sais que ils sont quelque part. Pacifique Ninahazwe arongoye umugambi ndondeza wishiramwe Fokode ntiyemera ibivugwa nabo bategetsi. Amenyesha ko agiye gushikiriza umukuru w'igihugu urutonde rw'abantu banyurujwe 200 n'umwirondoro wabo kugira amwereke ko batarira busema. Mwishirahamwe Fokode turayemeza ko abantu barenga 250 bafashwe kandi bakabugwa iyo bagiye. Ibiharuro byacu turazi kandi ko ari ibiharuro bikiri munsi cyane y'ibiharuro bivugwa n'ayandi mashirahamwe, kubera ko dufata umwanya utari muto wo gutohoza ku muntu umwe wese tuvuga ko aba yarafashwe akabugwa irengero giwe. Ni naco gituma muri ino ndwi ishirahamwe Fokode rizokwandikira President Evariste Ndayishimiye rikamurungikira urutonde rw'abantu barenga 200 twebwe twatohoje ko twemeza ko bafashwe n'inzego z'u Burundi bakongera bakabugwa irengero ryabo. Mu gihe cyose habaye intureka mu Burundi hari abantu banyuruzwa ababo bakaburengero ryabo. Abenshi bavugwa nabo mu mwaka w'1972. Abo babuza ababo bamenyesha ko atakintu kibabaza mu buzima nko kubura wawe ntumushingure. Ako gahinda ni nako nababuza ababo mu mwaka wa 2015 bafise. Tubishikirizwa n'umukenyezi wa Jean Bigirimana umenyesha makuru kinyamakuru iwacu yabuzwe irengero mu mwaka wa 2016. Umuntu utigeze uhamba ngo umushingure ikomere cyo cyama uko nyene umuntu abana naco akakigumana n'abana nuko nyene barambaza. Hari igihe biyumvira akavuga ati yaba papa wacu twaramushinguye neza, tugenda kumva yiwe tugashiraho nk'udushugwe tukamwibuka, ugatariko se impamvu niyihe yatumye bamutwara burundu bakamwica bakamuhamba ntitumwihambire twebwe nk'abandi bantu. Nuko nyene ibibazo ntibibura pe. Mwishirahamwe ry'abashingwamanza rijejwe kuburanira abahohotewe mu masentare mpuzamakungu Kavid bamenyesha ko bamaze kwitura amasentare mpuzamakungu. Gustave Niyonzima arongoye Kavid amenyesha ko bamaze kuyashikiriza amadosiye 1000 harimo 200 y'abanyurujwe. Muri Kavid turemesha cane imiryango yabuze, tukayiremesha tuyibwira yuko hari amadosiye menshi yashika ku bihumbi yamaze gushingishwa mu masentare mpuzamakungu mpanavyaha yaba kuvyerekeye ico caha cyo kugenda amazima yonge no kunyuruzwa n'ibindi, kandi n'amadosiye ariko agenda neza ariko arakurikiranwa mwibanga ntangere. Kavibe kandi iratera kama sentare mpuzamakungu mpanavyaha ishirahe ariyo la Cour pénale internationale nico bita groupe de travail des nations unies sur les disparitions forcées kugira botebutsa amatohoza kugira ababikora bashobore guhanwa. Uwo mushingwamanza arizeza imiryango y'ababuze ababo ko bitewe bitebuke ukuri kuzoja habona bagatunganirizwa.
Desire Atungimana, Kigali, Ijwi rya Amerika. Kivuga ku vyerekeye Burundi, impunzi z'abarundi zirenga 100 ziri mu kambi ya Nakivale muri Uganda zarandikiye umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye zimusaba ko yozifasha zigatahuka mu gihugu c'amavukiro. Reka umenyesha makuru wacu Pierre Claver niyo nkuru atugire ku muriri w'ino nkuru. Twari twahunze dumwe umutekano muke, ariko ubu umutekano ni wose warabonetse. Ubu ni Mutamarazaro, umurundi yahungiye mu ikambi y'impunzi ya Nakivale mu Buganda haraheze imyaka 6, ari kumwe na bagenzi we batera kamo umukuru w'igihugu bari barahunze ko yobafasha bakagisubiramwo. Kanatsinda turumva ko bene wacu bavuye mu Rwanda, za Tanzania n'ahandi ko bose bakiriwe neza kandi basanze mu gihugu cy'u Burundi ari amahoro. Twe turatekanye umutima kuko twumva mu gihugu cyacu ari amahoro kandi twahunze cyahize. Turaperereza mu batanguye kuza bamwe bazanwa n'indege, twabatelefona bakatubwira ati iwacu n'amahoro meza, ti uraryama ukaryamira aho ushakiye niho uvyukira. Abo nabari ku rutonde rw'abandi barenga 100 bandikiye umukuru w'igihugu c'u Burundi na mugenzi we w'Ubuganda n'utwara ishami mpuzamakungu gitaye impunzi ku isi HCR. Nzetsabira Desire, umwe mu bagiye habona mu guhimiriza abandi kugira ngo biyandikishe mu gutahuka, avuga ko abavyifuza barenga inshuro 3 abashoboye kwiyandikisha. Yiganiye Ijwi rya Amerika igituma nuko tunyotewe guhunguka twebwe abarundi bahana Kivale. Cyakabiri nyakubaho mu menyesha makuru, mu ntango z'uyu mwaka ihunguka aho kubandanya yaciye rihagarara, ntitwigeze tumenya impamvu. Ubwo rero abarundi bene wacu twebwe bama batonda kuri ofisi ngo babandike canke babahungure canke baje gusinya hanyuma ntibikogwe. Urumva ko byaca bituma tugira icyo dukora ubuvugizi ku barundi bene wacu twongera twivugira, ariko kandi